Wel, dyma hyfryd fan i droi at Dduw, oedd llinell gyntaf yn yr emyn, glwson i ganu rwan. Diolch yn fawr am y canu. A croeso i chitha, un hoed fan i, ond croeso hefyd i'r cwt yma. Yr stydi neu'r lle bler yma byddai'n dianc iddo fo, i weithio ac i fyfyrio ac i baratoi ag ati. Ac croeso i chitha yn y man y gyrydych chi bore yma, herwydd dod yr ydyn ni fel yr emyn yn sôn, dod i droi at Dduw, dod i gael yn cryfhau yn ymffydd, dod i nesau ato ef oherwydd i fod ef wedi nesau ato ninau. A dyn ni ddiolchgar iawn y bore yma bod Arawn Glyn wedi dod ato ni yr holl ffordd o ffordd ger Pwllheli i rannu neges o'r Beibl hefo ni. A dyn ni'n dod fel hyn mewn mawl ac wedi at yn gilydd dros y we. Mi ddaru Arawn ddechrau hefo ni yn yr ofaleth yn 2011 fel gweithiwr ienctid. A gweithio hefo ni am gyfnod o dair blynedd, ond dair blynedd braf iawn. A dyn ni'n dal i gael atgofion melus am y cyfnod yna. Mae'n te bellach yn gweithio i Gyngor Gwynedd ac wedi ymgartrefu yn y ffôr ger Pwllheli hefo'i wraig anwyl Anest ac yn weithgar iawn yn ei heglwys yn lleol yn y fan honno. Ac mae o wedi gofyn i mi ddarllen i ddechrau yr oedfa hefyd a dwi am ddarllen o brolog neu ragymadrodd Ioan yw Efengyl. Ragymadrodd mawreddog yna sydd yn gosod allan briodeleddau'r arglwydd Iesu Grist. Ei fod o'n llawn gras a goleini a'i fod o wedi dod i lawr un plith nina. Ond cyn i mi ddarllen, dowch chi mi gael gair byr o weddi ac yna mi glywn i'r darlleniad ac mi geith Arawn gyflwyno ei hun a'n harwain i'm hellach mewn gweddi cyn dod at i neges ynte yn y man a cloi gydag emyn i ddarfod hefyd. Dowch chi ni weddio. Arglwydd, da ni'n gofyn i ti agor dy air i ni y bore yma. Yn gofyn ar ei ti gael damlygu yn ymplith bore yma. Yn gofyn dy fendith di ar yr hyn y bydd Arawn yn ei rannu hefo ni. Yn gofyn dy fendith ar yn hyneidiau ni arglwydd. Ac y byddwn ni'n gallu nesau ata ti oherwydd dy fod ti wedi nesau atom ninau yn Iesu Grist dy fab. A da ni'n gofyn hyn yn ei enw. Amen. Ioan 1, adnodau gyntaf i'r ddynawdfed. Yn y dechreuad roedd y gair, a'r gair oedd gyda Dduw, a Dduw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Dduw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleini dynion ydoedd. Mae'r goleini yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleini, er mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleini, ond daeth i dystiolaethu am y goleini. Roedd y gwir oleini sy'n goleio pawb eisoes yn dod i'r byd. Roedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond, cynifer ag ai dderbyniodd, roi sydd yn twyr rhai sy'n credu yn ei enw hawl i ddod yn blant Dduw. Plant wedi ei geni nid o waed nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Mae Ioan yn tystio amdano ac yn gyhoeddi. Hwn oedd yr un y dywedais amdano. Mae'r hwn sy'n dod ar fôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i.
Mae gyflawnder ef yr ydym ni os wedi derbyn gras ar ben gras, oherwydd trwy Moses yr hoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Dyw erioed, yr unig un a gyntaen Dyw, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Bore da, i chi gyd, mae hi'n hyfryd cael ymuno efo chi a siarad efo chi rhyw ffordd fel hyn drost y we. Dwi'n gweddio bod chi gyd yn iawn, dwi'n gweddio bod Dyw yn eich cynnal chi ac bod eich anwyliaid i gyd yn saff. Dwi y bore yma mynd i fod yn siarad efo chi am ddarn arbennig yn Ioan 1, adnodau 1-18. Ond cyn hynny, os nawn ni blygu pen a gweddio. O Dduw ein tad, Dduw holl alluog, Dduw anwyl, Dduw llawn cariad, da ni'n troi at y ti y bore yma. Da ni'n dod ger dy fron di, nid yn heiddiant ni'n hunan, nid yn ein hymdrechion ni i fod yn dda, nid yn ein gallu ni, ond o Dduw yn enw Danwyl fab Iesu Grist. Yr un ddoth i'r byd, yr un nath uniaethu ei hun efo ni, a gwneud ein problemau ni yn ei broblemau fo. O Dduw felly yn enw anwyl yr arglwydd Iesu Grist, ydyn ni'n dod ata ti heddiw. Dyn ni yn diolch amdano fo, dyn ni'n diolch am waredwr, diolch am arglwydd sydd yn ein cynorthwyo ni, sydd yn ein hachub ni, ac sydd yn llenwi ein boddhad pob dydd. O Dduw ein tad, yn enw Crist, da ni'n dod ger dy fron di. O Dduw, da ni yn byw mewn cyfnod dyrus, cyfnod anodd iawn, cyfnod ansicr iawn, hyd yn oed i Grisnogion hefyd. Da ni'n gadael i'r ofnau a'n pryderon o Dduw dyfu fel ton o'n gwmpas ni. Ac o Dduw, da ni ofn y don yna grasio a styrbio ein byd. Ond o Dduw, chdi di'r Dduw sydd yn tawelu'r storm. Chdi di'r Dduw sydd yn lleddfu ein hofnau a'n poen. Ac o Dduw felly, beth bynnag, mae'r cyfnod yma'n daflu data ni. O Dduw, da ni'n diolch bod ti yn Dduw sydd yn gallu agosau ato ni. Dduw sydd yn gallu'n cryfhau ni a gwneud ni yn fwy na concwerwyr. O Dduw, da ni'n gofyn y byddwn ni fel Crisnogion yn help i eraill. Da ni'n aml i dro yn chwilio am gyfleon i ddangos bod chdi'n real, i ddangos bod chdi'n berthnasol, un byd prysur, da ni'n rhan ohono fo. Ond o Dduw, yn y cyfnod yma lle da ni'n digorfod arafu, da ni'n gofyn o dad y byddai ti'n helpu ni i ddangos pa mor berthnasol a pa faint o wahaniaeth wyt ti yn ei gael yn ein bywydau ni. O Dduw, helpa ni rannu adnod, helpa ni rannu tystiolaeth, helpa ni o Dduw i rannu ryw link da ni wedi ddarllen ar y we sydd wedi'n cysuro ni. Neu o Dduw dad, defnyddio'r hen ffordd, hen ffasiwn erbyn hyn, gad i ni sgwennu llythyr, neu gad i ni godi'r ffôn, a rhannu adnodau, neu rhannu ymyn, efo'r rheina sydd yn anwyl i ni, ac ella'r rhai ella da ni wedi colli cysylltiad efo nhw dros y blynyddoedd. O Dduw, helpa ni ddefnyddio'r cyfnod yma er mwyn siarad am Iesu Grist. O Dduw, helpa ni wrth bod ni'n edrych ar y darn yma sydd gennym ni o'n blaen ni heddiw. Diolch am yr efengil, diolch am efengyla, diolch am yr awdur Ioan yn sgwennu am Iesu Grist. O Dduw, bendithia ni yn y gwrando, yn y darllen, yn y deall. Helpa ni o Dduw dad i glosio ato ti yn ystod yr hanner awr nesa os gweli di a bod yn dda. O Dduw, mor fawr wyt ti, presennol ym mhob man, y nesaf yw y fe at bob greadur gwan. O Dduw, agosa ato ni heddiw os gweli di a bod yn dda. Yn enw Iesu Grist, da ni'n gweddio hyn, ac yn nerth dy lan ysbryd. Amen. Weld yma hyfryd fan i droi at Dduw, lle gall credadun gwan gael nerth i fyw.
chesedi rym yn darchaf i'n cri o edrych arnom ni a han gweddi cliw Bydd a nwydd eglwys liw ti esbryd glan sy'n llan o'r galon fryw a mawl a chan O, dydd sy'n yma nawr a nefft a allu mawr o'r nefoedd tyr di lawr mewn dwy fol dan Iach awd o'r mawr y byd Byw had y waith A galw'r saint ynghyd Drwy'r ddeiar faith Mae'n calon ar llesgau O tyrad un byw hau I'r harwain a'n cryfhau A'r hyd y daith Iawn, fel o'n i'n deud, mae'r darlleniad yn dod o Ioan 1:1-18. Ac os dwi wedi dallt yn iawn, mae'r darlleniad wedi cael ei roi mewn rhan arall o'r fideo yma yn barod. Ond, na i ddechrau drwy ddweud bod y cyfnod clo yn dyddi wedi bod yn anodd. Da ni gyd wedi gorfod gwneud yr annaturiol, wedi gorfod ymbellhau o ddiwrth yr heina sydd yn anwyl i ni. Ond efallai, o dibynnu sut gymeriad ydych chi, efallai bod chi wedi mwynhau y profiad. Efallai bod chi really wedi bod angen cyfnod distawach yn eich bywyd. Ond mae'r ddau beth yn wir dydy, mae'r profiad yn wahanol i ni gyd. Mae'r rhai yn chi efallai wedi ffeindio fo'n ofnadwy o anodd. Tra bod eraill ohonoch chi wedi mwynhau y cyfnod a dislofi lawr. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio bod na virus allan yna a bod o'n drychineb i rai pobl. Mae rhai pobl, a dydw i ddim yn gwybod os ydych chi'n rhai o'r rhain, efallai bod chi wedi colli anwyliaid. A ydych chi'n gwybod am bobl sydd wedi colli anwyliaid. A mae o'n gyfnod hollol anaturiol iawn, iawn, iawn. Yn bersonol, dwi wedi mwynhau o yn yr ystyr da ni'n gweithio adra. Da ni ddim yn gorfod gadael y tŷ ym hanner awr 7 i gyrraedd ein gwahanol swyddfeydd. Da ni nôl, da ni yn y tŷ am 5 o gloch a da ni ddim yn gorfod mynd drwy draffig bo newydd er mwyn dod cyrraedd adra bu'n 6. Ond yn bersonol, dydw i ddim wedi cysgu'n iawn, dwi'n meddwl, ers mis Chwefror. Jyst troi a throsi y newyddion yn y pen o hyd a ddim yn gallu cysgu yn syth. Ond mae cyfnodau o graesus yn dydi yn gallu'n taflud ni ac yn gallu neud ni ystyried cwestiynau mawr bywyd. Cwestiynau ynglyn â swyddi, ddech chi'n gwybod, mae rhai pobl wedi bod yn meddwl ydw i'n mwynhau y swydd dwi yn ni ar hyn o bryd? Ydw i angen ffeindio gyrfa arall ar ôl i hyn i gyd fod drosodd? Mae yna rhai pobl wedi ystyried ac yn sicr yn fachos i achos bod ni'n gweithio mewn swyddfeydd ydw i'n treulio gormod amser yn y swyddfa? Ydy'r gwaith yn bwysicach na byw? Mae siŵr bod lot o bobl mynd drwy y math yna feddyliau. Ond dwi'n meddwl bod crisis hefyd yn dod â cyfnodau o ystyried a oes yna ddiw? A oes yna greawdwr? Rwy'n dach chi'n byw, da ni gyd dydan yn y gogledd yma, yn byw mewn ardaloedd hyfryd iawn, a bob un yn unigryw a bob un yn wahanol. Ond pam ydych chi'n cerdded ar hyd eich llwybra, eich milltir sgwâr, neu eich 5 milltir sgwâr, a ydych chi'n cael gweld be sy'n gan eich ardal chi i gynnig, dwi'n ffeindio fo'n anodd iawn bod ni ddim yn mynd i ystyried. A oes yna greawdwr wedi creu a wedi llunio ac wedi peintio y lliwiau yma sydd o'n blaen ni? A dwi'n meddwl bod yna lot o bobl sy'n ei feddwl yn y cyfnod yma wedi ymateb i'r crisis drwy ystyried a oes yna ddiw. Dwi'n gweddio
bod chi wedi cael math yna o feddyliau, bod chi wedi meddwl am Dduw. Ond ar ben hynny, dwi'n gweddio, ella'n anymwybodol i chi ella. Mae Dduw wedi'ch cynnal chi. Dwi'n gwybod pam dych chi'n gweddio gwared ni rhag pob drwg. Mae hwnna'n golygu y drwg ella dych chi ddim yn gwybod oedd ar y gorwel. Mae Dduw yn gweithio yn y dirgel er mwyn gwneud yn siŵr bod os oedd na gomet neu meteors bysa'n taro eich bywyd chi ac yn hitio chi oddi ar eich echel, mae Dduw yn y dirgel yn gwneud siŵr bod o'n dargyfeirio hynny. Ond weithiau dych chi'n gwybod am y pethau sydd yn dŵad, a mae Dduw hefyd yn ein gwarchod ni rhag rheini. Ac yn sicr, yn ystod y feirus yma, mae Dduw hyd yma wedi'n gwared ni. A mae hwnna'n rhywbeth i ddiolch amdano fo'n dydy. Rwan, yn Ioan 1:18, da ni'n cael Ioan yn cyflwyno Iesu Grist i ni. A mae o'n trio'n perswadio ni am awdurdod ac arglwyddiaeth Iesu Grist. Mae Ioan yn deud wrtho ni bod Crist a Duw y Tad wedi bodoli cyn y creu. Mae o wedyn yn dweud bod Crist wedi i'w ddanfon i'n plith. Ac yna mae o'n deud bod o'n dda i ni gael Crist yn agos ato ni. A fel hyn dwi eisiau ni fframio yr chydig funudau sydd gyda ni efo'n gilydd y bore yma. Mae Duw, ar y cychwyn fel hyn, mae Duw wedi'w ymbellhau yn gymdeithasol. Yn yr ystyr, mi oedd Duw, Duw y Tad a Crist, yn bodoli cyn y creu. Oedden nhw tu allan i'r greadigaeth ac felly wedi'w dadgysylltu neu ddim yn rhan nhw wedi creu ac ni yn y creu, ond mi oedden nhw'n bodoli tu allan. So mae Duw wedi ymbellhau yn gymdeithasol ar y cychwyn un. Yr ail beth wedyn ydy, mae Duw yn creu ac mae Duw yn danfon Crist i'r byd. Ac mae'n ffordd, yr ail bwynt di hwnna wedyn, bod Duw wedi dod i mewn i'n byd ni, ond mae o ryw 2 fetr i ffwr, os nad mwy. Mae o'n bell oddi wrtho ni. Dyna trydydd ffordd dwi eisiau ni feddwl, neu trydydd pwynt, dim bod nhw'n bwyntiau, ond dwi'n gobeithio fyddwch chi'n gallu fframio nhw fel yna. Trydydd yn ydy bod Duw wedi dod i'r byd, ond mae Duw hefyd angen dod i mewn i'n bybl ni. Dio'm yn ddigon bod o jyst wedi dod i'r byd, mae o angen dod yn agosach ato ni. Mae Ioan yn dechrau drwy ddweud bod Iesu Grist, y gair lle, gyda Duw y Tad yn y dechreuad. Daeth yr holl greadigaeth hyfryd sy'n bodoli yn cwmpas ni i fodolaeth trwy Iesu Grist. Heb Iesu Grist, bysa dim byd yn bodoli. Mae o'n cynnal bywyd ac mae o'n rhoi bywyd. Felly, does dim ots pa mor dywyll ydy'n sefyllfaoedd ni na'n byd ni. Dim ots faint o anodd dych chi wedi ffeindio'r cyfnod diwethaf yma. Mae Iesu Grist yn disgleirio'n dragywydd ac yn fuddigol ieithus hyd yn oed yn y tywyllwch. Os nad yn fwy, yn buddigol ieithus yn y tywyllwch, achos mae o'n disgleirio yn fwy. So ar cyntaf wedyn felly, pwynt cyntaf, perthynas, y tad, a'r mab, a'r elfen yma, neu'r syniad yma, bod nhw wedi'w ymbellhau'n gymdeithasol ar y cychwyn. Os da ni'n edrych ar Ioan 1:5 fel testyn bach, gobeithio gawn ni esbonio mwy ar hynny rwan. Mae'r adnodau yn mynd fel hyn. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw. A Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwy ddo ef. Heb ddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Yn ddo ef, yr oedd bywyd, a'r bywyd goleini dynion ydoedd. Y mae'r goleini yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Felly, cyn y creu, roedd y mab yng nghwmni'r tad. Mi roedd o yno gyda'i dad yn llunio ac yn gosod trefn ar ei creadigaeth. Un ffordd o egluro hyn yw dychmygu Iesu Grist yn gweithredu meddwl a bwriad ei dad, a maent o'r un anian yn estyniad o'r llall. Pan mae'r tad yn ewyllysio rhywbeth i fodolaeth
trwy Iesu Grist mae hynny'n dod I fodolaeth. Ni ellir cael perthynas agosach. Maent gyda'r ysbryd glân yn un gyda'i gilydd yn ei gwaith, gweithred a dyhead. Yn yr Iesu Grist, ni'n clywed geiriau o gariad trygwyddol y tad yn ein ceisio ac yn galw ni ato. Iesu Grist ydy'r gair gan ddiw y tad sydd yn siarad gyda ni ac yn caniatau ni siarad yn ôl efo Dyw. Mae Ioan felly'n sefydlu efo'i dystiolaeth bod Crist gyda Dyw. Nid yw'n israddol nac wedi'w greu gan Dyw. Felly, rydym ni yn deall ystyr perthynas y tad a'r mab ynde. Mae tad yn dod gyntaf wedyn mae'r mab yn dod ail yn yr ystyr etifedd. Ond mae Ioan yn nodi dau brif peth ar y cychwyn yma'n hyn. Bod y gair trygwyddol, sef Iesu Grist, gyda Dyw yn y creu. Doedd o ddim yn ganlyniad o'r creu. Dim peth cyntaf nath Dyw oedd creu Iesu Grist. Mi oedd Crist efo i'w dad yn y creu. Yr ail beth ydy felly mae Iesu Grist wedi bodoli cyn Bethlehem, cyn cael ei eni yn y cnawd, yr ymgnawdoliad dod yn ddyn yn Bethlehem. Yn adnod 2, da ni'n cael hyn dydan. Yr oedd ef, sef Iesu, yn y dechreuad gyda Dyw. A mae'r byd da ni'n byw ynddo efo dechrau'n dydy. Mi oedd Dyw wedi anadlu ac wedi llunio pethau i fod. Dydd 1, 2, 3, mi oedd na ddechrau. Ond efo Iesu Grist, roedd Crist, roedd y gair yn y dechreuad. Doedd o ddim yn y diwrnodau yna, oedd o cyn y dyddiau creu. Mae diarhebion 8, adnod 23, os wnewch chi'w rand yn ôl ar y bregaeth yma, efallai ar ôl gorffen, a gwych chi ffeindio'r adnodau yma eto. Mae diarhebion 8, adnod 23 yn dweud hyn. Fe'm sefydlwyd yn y gorffennol pell, yn y dechrau cyn bod deiar. Felly, be mae'n deud ydy, mae'n rhoi y dystiolaeth bod Crist wedi bodoli cyn bod y ddeiar, cyn bod y blaned. Mae Salm 90 adnod 2 yn deud hyn. Cyn geni'r mynyddoedd a chyn esgor ar y ddeiar a'r byd o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb ti sydd Dduw. Yr un peth sydd gennym ni fan hyn ydy cyn esgor ar y ddeiar a'r byd, cyn i hynna gael ei geni a cyn geni'r mynyddoedd o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb ti sydd Dduw. Mi oedd Crist yn y tragwyddol. Ac felly roedd y gair, sef Crist, yn bod cyn daeth y bydysawd ar byd i fodolaeth. Ond, mewn pandemig neu crisis fel hyn, da ni'n dueddol o gyhuddo Dyw o fod yn bell, neu yn Dyw sydd ddim yn poeni amdano ni, ac yn sicr sydd ddim yn poeni am ein poen. Ond i'r gwrthwyneb, mae Dyw yn mynd ati i drefnu cael bod yn agos at ei blant. Da ni'n gweld yn dydan, mae Dyw yn creu'r byd, mae'n creu'r ardd, creu addag efa, ac mae yna wahanu'n digwydd. Mi oedd yna berthynas agos iawn yn y bybl ar y cychwyn un. Ond mae pechod yn dod i'r byd, mae addag efa'n pechu a maen nhw yn torri yr un rheol y Dyw wedi'w roed. Mae nhw eisiau cael ei dyrchafu i fod yn gwybod beth ydy da a drwg. Mae nhw eisiau gwybod sut beth ydy o'i feddwl bod nhw'n ddiwiau. A mae'r berthynas yn torri. Ond yn sydyn iawn, ydy ni'n gweld bod Dyw yn mynd ati i adfer ac yn trwsio'r berthynas yna sydd wedi torri. Yn adnod 1, ydy ni'n gweld Ioan yn dweud hyn. Yr oedd y gair gyda Dyw, a Dyw oedd y gair. Dyla ni ddim gwahanu y ddau yna yn ein profiad. Yr oedd Dyw oedd Crist gyda Dyw a Dyw oedd y gair. Iesu Grist a Dyw y Tad yn un. Ond weithiau, a dwi wedi bod yn eiag o hyn o blaen yn y gorffennol, yn meddwl bod Dyw y Tad yn Dyw fwy creulon na Iesu Grist, a bod Iesu Grist yn rhyw fersiwn anwyl o Dyw. Mae'n anghywir i ni wneud hynny. Dyda ni ddim i wahanu y ddau yn ein profiad.
nid fersiwn anwylach o Dduw y Tad ydy Iesu Grist, cymeriad Dduw ar ffurf dyn. Dau berson, ia, yr un anian. Mae Christ gyda Dduw, a mae Christ yn Dduw. A dydy'r heina ddim yn gwrthweud i gilydd, mae'n jyst yn pwysleisio pwy ydy Dduw y Tad a pwy ydy Christ. Neu mae'n pwysleisio yn yr achos yma, Christ. Mae Christ gyda Dduw, a mae Christ yn Dduw. Dydyn nhw ddim yn fersiynau gwahanol ei gilydd. Yn Ioan 17, adnod 5, da ni'n cael cipolwg o'r berthynas oedd rhwng Iesu Grist a Dduw y Tad, cyn y creu. Y nawr o dad, geiriau Iesu Grist i'r hyn, y nawr o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron cyn bod y byd. Mae Paul yn ei lythyr at yr Effesiaid yn cael braint y gyhoeddi am gynllun Dduw i'n gwared ni o bechod. Yr cynllun gafodd effaith tragwyddol ar beth oedd yn bodoli cyn llunio y byd. Effesiaid 3, adnod 9, yn dweud hyn. I bregethu i'r cenhedloedd anchwiliadwy olyd Christ, ac i ddwyn i'r golau gynllun y dirgelwch a fi'n guddiedig ers oesoedd yn yw creawdwr pob peth. Mae Paul yn cyfri hi'n fraint i gael pregethu i bobl y byd goleini Christ, ac cael tystio a cael dweud ac ddwyn i'r golau, mae Paul yn ddefnyddio, gynllun y dirgelwch yn y dirgel a fi'n guddiedig ers oesoedd yn yw creawdwr pob peth. Mae Paul yn cael dweud am Iesu Grist, yn cael deud am y cynllun yn y dirgel gafodd ei greu rhwng y tri yn un, rhwng y Duw, y Tad, y Mab, yr Ysbryd Glân, i'n gwared ni o'n pechod. A be da ni'n gael yma, di tystiolaeth ynddo, pan yn creu y byd hyd yn oed, er gallu holl wybodaeth Duw, mae o'n gwybod bod o'n creu rhywbeth sanctaidd a glân, ond mae o'n gwybod y bydd pechod yn dod i'r byd a bod y cwymp am ddigwydd. Ond er hynny, mae o'n parhau i greu ac yn trefnu bod Iesu Grist yn dod i'r byd ac bod o'n mynd i ddwad i'n hachub ni. A mae Paul yn cyfri hi'r braint mwyaf o cael pregethu y neges yma i bobl Ephesus. Mae Duw, felly, wedi trefnu ffordd i'n cyfarfod ni. Dydy Duw ddim yn mynd i gallu gael ei gyhuddo o fod yn bell ddim mwy. Yn y dirgelwch, mae cynllun ar waith i uno ni eto yng ngwaed Iesu Grist Mab Duw. Yn Ioan 1 adnod 9, gwelwn sut groeso gafodd Iesu Grist. Mae'r gair croeso wastad wedi fy nharo un od. Dach chi'n gwybod pwy dwi, ges i fy magu mewn teulu Cristnogol, ac o'n i'n gwybod yr hanes am Iesu Grist ers yn blentyn. Mae'r gair croeso yn rhyfedd, achos mae Christ yn dod i'r byd, a mae o'n cael croeso. A dim ond un llythyren ychwanegol sydd yn y gair croeso ar ben y gair croes. A mae Iesu Grist yn dod i mewn i'r byd, ond y croeso mae o'n gael ydy croes. Mae Christ yn heiddi ac yn heiddi croeso tragwyddol i mewn i'n bywyd ni, ond yn rhagluniaethol ac yn nhrefn perffaith Duw, croes mae Iesu Grist yn ei gael gan ddynolryw. Adnod 9, 10 a 11 o'r testun sydd gennym ni heddiw yn dweud hyn. Yr oedd y gwir oleini sy'n goleuo pawb, eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth pawb i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Dyna sut groeso gafodd Iesu Grist. Ond mae Duw wedi trefnu ffordd i beidio bod wedi wymbellau yn gymdeithasol. Mae o wedi dod i fod 2 metr neu o fewn i'n cyrraedd. Yr ail beth, neu ella bod fi wedi mynd i'r trydydd peth yn barod o ran y drefn, ond dwi'n gobeithio bod ni dal yn dilyn o ran y fframwaith. Duw yn bellau, Duw wedi dod yn agos,
a wedyn yr trydydd peth mewn ffordd, pwy sydd yn ein bybl ni neu preswylio yn ein plith. Adnodau 12-18 di'r hyn, a na i ddarllen nhw i chi. Ond cynnifer ac ei derbynioedd, rhoi sydd yn twy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Dyw. Plant wedi i'w geni, nid o waed, nac o wyllus cnawd, nac o wyllus gŵr, ond o Dyw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd, gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Yma Ioan yn tystio amdano ac yn cyhoeddi, hwn oedd yr un y dywedais amdano. Y mae'r hwn sydd yn dod ar fôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder, ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras, oherwydd trwy Moses yr hoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Dyw erioed, yr unig un y gyntaf Dyw, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwn o'i gwnaeth yn hysbys. Ia, dydw i ddim yn gwybod os ydych chi, fel fi yn ystod y cyfnod diweddar yma, dwi wedi gallu ymdopi yn well efo'r cyfnod cyntaf un, sef y lockdown, lle ddyn ni ddim yn cael gweld neb. Yn rhyfedd iawn, o'n i'n ffeindio'r cyfnod yna yn iawn achos oedd o'n reol hearnaidd hawdd ti ddim yn cael gweld neb. Ond dwi wedi ffeindio fo'n fwy anodd gweld pobl ond ddim yn cael eu cofleidio nhw. A nid, dwi ddim yn berson sy'n hoffi roi cari mawr i bawb, mae yna rhai yna chi sydd yn cael gyna fi, ond dwi ddim yn berson sydd yn cofleidio pawb efo breichiau ac yn rhoi cari mawr. Ella fyddai ar ôl hyn i gyd, dydych chi byth yn gwybod. Ond dwi'n colli jyst gallu ystgwyd llaw neu yn cyfarch nhw rhyw un metr yn hytrach na o bell. Dwi'n ffeindio fo'n goblin anodd bod yng nghwmni pobl ond yn gorfod bod yn istan bell oddi wrthyn nhw. Yn un peth dwi'n mynd clywed y ddau ond dwi'n gorfod plygu ymlaen yr holl amser. Dwi wedi ffeindio fo'n brofiad ofnadwy anymunol gorfod dewis pwy da ni'n byblo fo, achos da ni wedi gorfod dewis un set o deulu dros y llall. A yn arferol, pan mae pawb sydd yn dod draw acw, maen nhw gyd yn cael dod mewn i'r tŷ. Ond rwan, mae gennym ni ryw un teulu sydd yn cael dod mewn i'r tŷ a mae pawb arall yn gorfod eistedd tu allan. A da ni'n chael ei hefyd pan da ni'n mynd i dau anwyliaid teulu a ffrindiau. Da ni'n gwybod bod nhw'r rhai yn cael mynd o dod a cael mynd i mewn i'r stafell fyw pan mae'n bwrw glaw, a da ni'n gorfod eistedd allan yn yr ar gydeiriau calad efo'n barels. Mae'n rhyfedd mae'n rhyfedd gorfod gweld pobl yn cael y croeso, cael mynd i mewn, a chi wedyn ddim. Dyna ni newydd arllen yn adnod 11, bod Iesu wedi wrthod gan ei bobl ei hun. Am adnod 12 yn deud, newyddion da Dyw ar ein cyfer mewn adnod fach daclus. Adnod 12 yn deud, ond cynnifer ac ei derbyniodd, rhoi sydd yn twy, yr rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant i Dduw. Plant wedi ei geni, nid o waed, nac o wyllus cnawd, nac o wyllus gŵr, ond o Dduw. Dychmygwch Iesu Grist, mab Dduw yn galw draw. Ydy o yn cael blaenoriaeth dros eraill yn eich cartref? Ydy o'n cael dod i mewn i'r tŷ? Neu ydy o yn cael croeso digon parchus, ond mae'n gor aros yn yr ardd? Mae Ioan Fydyddiwr, sef y person sy'n sgwennu, nid yr efengil lly, ond yn sgwennu am y profiad yma, mae Ioan Fydyddiwr yn cael ei gofio fel dyn da ac yn esiampl i ddynion. Roedd ganddo garfan fach o bobl yn ei ddilyn o gwmpas y lle. Roedd yn ddyn oedd wedi ei anfon gan Dduw yn bregethwr ac felly yn efengylydd. Mae Malachai 3 adnod 1 yn dweud hyn amdano. Wele, fi'n anfon fy nghenad i baratoi fy ffordd o'n blaen. Cenad oedd Iesu. Ioan, sori. Wedi ei anfon
gan Dduw, oedd yn llyfaru gair yr arglwydd, gair y brenin. A mae'r esboniwr Matthew Henry yn nodi hyn am Ioan Fydyddiwr. Mae Ioan pregethu ac yn tystyleithi am ddyfodiad y goleini. Rwan, dydy goleini yn ei hun, os ydych chi weld y storm fawr ar mellt y thrana ar hyd y gogledd yma wsos diwetha, dydy, does neb angen dweud bod yr mellten wedi taro, achos os oeddech chi'n gwylio, oedd pawb yn gweld hynny yn doedd. Neu pa mae'r hael yn codi, dych gweld y dywediad daw eto hael ar y fryn. Pa mae'r hael yn codi, bysaf yn wirion i rywun ddeud, sbia hael, achos fysaf pawb yn gweld yr hael. Dydy goleini ddim angen rhywun yn dweud bod y golau ymlaen. I'r heini, i'r heini sydd wedi cael eu llygaid, neu rhywun sydd yn edrych i gyfeiriad gwahanol, mae angen rhywun i ddweud wrthynt bod y golau yn disgleirio. Os ydyn ni mor drist a mor isel yn hysbryd, ydyn ni'n edrych i lawr tu ar llawr, yna mae'n bwysig bod gynnon ni rhywun yn deud, cod dy ben, gwel y wawr. Sbia yr hael, neu sbia'r felldan, sbia'r gola. Ond yn ei hun, neu yn achos yma, dydy Iesu Grist ddim angen tystiolaeth dynol o'i fodolaeth. Achos pan mae Crist yn mynd i ddwad yn ôl, neu pan ddaeth Crist, mi oedd na seren yn tywys y ddynolrwyw at Iesu Grist. Dim Crist sydd angen y cyhoeddiad, achos mae Crist yn ddigon capable o ddweud bod o wedi cyrraedd ei hun, ond mae dynol rhyw angen gwybod bod o wedi cyrraedd. A fel dwi'n deud, dwi wedi dweud rhywbeth o ddar fy nodiadau yn barod. Union yn yr un modd, da ni'n gwybod pa mae pethau yn dywyll, pa mae pethau'n anodd, mae'r cysur dydy, da weto hael ar fryn wedi bod yn rhyw fath o slogan yn ystod y cyfnod yma. Pan ddaw yr hael hwnnw, pan fyddwn ni'n cael mynd allan eto, pan fydd yr cyfyngiadau wedi llacio. Bydd o'n wirion i rywun ddeud, mae'r cyfyngiadau wedi llacio, achos mi fyddwn ni gyd yn profi yn byddan bod nhw wedi llacio. Ond i'r heini sydd heb obaith yn y tywyllwch, mae gwybod bod goleini rownd y gornel neu dros y bryn yn newyddion gobeithiol ac arbennig iawn. Gwaith Ioan o dweud am yr un sydd yn ei flaenori, gan bod Ioan Fydyddiwr yn hun y Crist, ond gwaith Ioan oedd dweud am Iesu Grist, achos da ni wedi darllen ynddo wedi cael y dystiolaeth, oedd Crist yn bodoli cyn y creu, ac felly wedi'w flaenori cyn Ioan, a mae Ioan Fydyddiwr wedi dallt hynny. A dod 15:16 yn dweud hyn, hwn oedd yr un y dywedais amdano, y mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder ef, yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Ac felly, gwaith Ioan oedd tystio am gynllun a pherson Iesu Grist. A dwi'n mynd i orffen yn fyma. Peidiwch a digaloni yn y tywyllwch. Daeth yr hael a'r fore y trydydd dydd. Cododd Crist o'r bedd. Yn y moment tywyllaf un, lle oedd mab Duw yn marw ar y groes. Nath y disgyblion yndo, a nath pawb wylo a'n meddwl bod hi'n ddiwedd ei gwaredwr, diwedd y byd. Diwedd Iesu Crist. Ond 3 diwrnod wedyn, cododd Crist o'r bedd yn fuddigol ieithus. A dwi'n meddwl yna ola mawr yn doedd nath ddallu lot o bobl Iesu Grist yn dŵad yn ôl. Ac i gloi yn daclus o ran y ffordd o'n i wedi fframio pethau ar y cychwyn, mae Duw yn agos, nid yw'n bell. A beth bynnag ydy'r pethau sydd yn atal chi rhag dod at Iesu Grist heddiw, gofynnwch am faddeiant a dewch yn blentyn i Duw. Dwi'n cofio amdano chi, mae'r wythnos sydd wedi bod o baratoi yn meddwl amdano chi yn eich gwahanol sefyllfaoedd,
wedi bod yn help mawr i fi heddiw wrth bod fi'n paratoi a wrth bod fi'n rhannu fel hyn. Gobeithio gawn ni weld yn gilydd yn fuan. Bendith Duw arnoch chi gyd. Amen. Oh.